Lawv thiaj li ntawd thov ncua ntawm lub sij hawm rau ib peb tej yav tom ntej yog nws paj tau mam rov qab los nqa koj zaj nkauj los tso yom. Txuas ntxiv ntawm no yog tus muam los yog tus phooj ywg, Yawm yij lub koob thaij me thuv ua, nqa. Ntawd yog niam lub suab hu xwb yom. Qhov no yog nws tuaj rau ntawm no tab sis mas kuj tau ploj ntawm hauv no lawm los nej uas leej twg ho pom tej me tub me nyuam ntxhais nyob ntawm nej tsis yeej hais tus no xwb, tshuav lwm leej tus sab nraud uas nej yuav tau muab coj los ceev cia los yog coj los rau tom peb vis thi no peb yuav pab nej tshaj xov tawm tib yam nkaus no yom.